Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩkũvikĩĩa kũnenga ĩvuso yĩ mwanya maũndũ ma kĩw'ũ na ũĩmi nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya budget ya mwaka wa ilovia wa mwaka wa 2024, 2025. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nũkũweta kana silikalĩ nĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte kwa kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe maimwĩkũmbĩla ta maũndũ ma kĩw'ũ, lĩu na kũĩkĩĩthya kana ndawa masivitalĩnĩ nĩsyakwatĩkana. Ũu woka kavindanĩ kala wavika kaũntĩnĩ ya Mombasa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kuma ũkamba wa Makueni na ala mekalaa kaũntĩnĩ ĩsu nthĩnĩ wa public participation na ya kwĩyũmbanĩsya kũseũvw'a kwa budget ya kaũntĩ ĩsu, vala waweta kana vena vata wa kĩla mwene nthĩ kũkonw'a nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ yake e vala ũĩ. Angelina Musee nũtũmbanĩsye ripoti. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ meũkonĩa maũndũ ma kũseũvw'a kwa budget, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana maũndũ ma kĩw'ũ na ũĩmi nĩmakũvikĩĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya nthĩnĩ wa kũvathĩwa ilovia mwakanĩ wa ilovia wa 2024 na 2025. O ũndũ twaĩtye katika manifesto, kĩndũ kĩla kĩũthĩnĩa Mũkamba na even Makueni generally nĩ kĩw'ũ, na twĩkĩte mbee. Agriculture tũkekĩa kelĩ, tũkekĩa katatũ, ũiiti na ũima wa mwĩĩ. Tũkekĩa automation, twĩenda wĩthĩe nĩtwĩsĩ ndawa syĩtũmĩka ata on automation. Twĩenda wĩthĩe kĩw'ũ kitũ twenza silanga kana twenza borehole, kĩw'ũ nĩkĩũnyaĩĩkw'a. Na kĩnyaĩĩkw'a nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ nĩwakwata kĩw'ũ. Tũyasya kana mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Twĩenda tũhakikishe kĩla mradi ve impact ya syĩndũ isu. Nũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kwaĩlya ũĩmi kwa kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kya kũng'ithya lĩu nĩkyakwatĩkana, nĩ kana lĩu ũvikĩe kũkwatĩkana kwĩ ene nthĩ na kũmamanthĩa ndũnyũ isionĩ kĩvathũkany'o. Na ithyĩ twĩmantha, twĩenda ũmatavya impact. Embwa nĩ irrigation, kĩw'ũ kya ũng'ithya mĩũnda, na project ila twĩka nene, twĩenda tũmatavye kana ala me kũĩma mena wendi wa kwĩka ũĩmi, twĩna projects na miradi mĩseo ũndũ tũtonya kwĩka kũng'ithya mĩũnda yitũ, na twĩmea kana ona embwa mbesa ti mbĩanu, tũendee na ũmantha na kwĩvaany'a kĩla vandũ, nĩ kenda wĩthĩe afadhili maitũ nĩmatonya ũtũtetheesya projects ii, kenda mbesa syũke na tũtetheesye andũ ma Makueni na tũimamanthĩa soko. Yu ũmũnthĩ namea kana andũ ala me lĩu ũla wĩ kũu Mombasa walĩte mbau yuma Makueni. So isu no nzĩa nzeo tũmatavye matũkwate mbau, nĩ kenda wĩthĩe syĩndũ ila tũkwĩka Makueni no matũtetheesye. Ĩngĩ nũkũweta kana maũndũ ma ũiiti nĩmo amwe makũvikĩĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya nĩ kana ndawa masivitalĩnĩ ivikĩĩe kũkwatĩkana. Ũu woka kavindanĩ kala evikĩte ngalĩko sya Changamwe kũkwatĩanĩa na Akamba ala mekalaa vaa Mombasa kuma ũkamba wa Makueni kũmethukĩĩsya na kwosa mawoni moo ma maũndũ ala makwenda silikalĩ ĩvikĩĩe kũthĩnĩkĩa nĩ kana ilovia kuma kwĩ budget ya mwaka wa 2024 na 2025 ĩvikĩĩe kũvathwa. Twĩ ekali ma Mombasa aingĩ mũno vyũ maumĩte Makueni, na no ũseo wĩthĩe tũendete o ĩmwe nũndũ meona stake ya syĩndũ ila siendee katika ward syoo, katika maũtũi, na meona wasya, na meona mawoni moo, na nĩ kĩndũ twĩkĩte, na silikalĩ tũnethĩie kĩvo. Twĩenda wĩthĩe mĩvango yitũ kuma oyu na kũthi mbee, twĩenda wĩthĩe professionals na andũ ma Makueni ala me Mombasa, o ũndũ tũnekalile na ala me Nairobi, nĩmatonya ũtũnenga mawoni moo, na tũikwata nzĩa ya ũmasũngĩa syĩndũ ila siendee Makueni. Andũ maitũ ma kaunti sya Makueni, mũno mũno ma Makueni, ĩla kweethwa kwĩ na wĩto ta ũũ wa kũka kũthiana ĩũlũ wa mĩvango ya mĩtũmĩĩle ya mbesa ila tũkwataa kuma kwa silikalĩ mũnene na ila sitũ tũmbanasya, ila yĩtawa own source revenue, wĩsa ĩthĩa tĩ o kyeninĩ. Tĩkaendaa ũkũnaa kelele ũũ, maũndũ ala makũnaa kũũ twĩusĩasw'a kana kyaũ, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩtweethwa twĩ na kĩanda katika silikalĩ witũ, na twĩka kĩla kĩtawa kũkwata mbau silikalĩ witũ, nũndũ nthĩ ĩno yu ũndũ ĩvangĩtwe kuma tweethwa na katiba mpya, silikalĩ ĩla ĩtonya ũtethya mwene nthĩ nĩ silikalĩ ĩno ya mũtiũũko. Nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni ndĩvikĩe kũmũtia mwene nthĩ nza nthĩnĩ wa kũnengane mũũngamo wake na mawendekethyo make kũatĩanĩa na kũendeesya silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Junior, ũmũnthĩ nĩtwoka Mombasa kwosa maoni ma ekali ma Mombasa ala maumĩte Makueni, both the professions na andũ ala angĩ, ĩũlũ wa kĩndũ twĩtaa County Fiscal Strategy Paper, ũndũ mĩvango ya silikalĩ ya mbesa ĩkwĩkwa, nĩ kenda tũyĩsa kwĩkĩa mĩradi wĩthĩe andũ nĩmamanya kĩeleelo kya budget ĩsu, ĩ vision nĩ kyaũ, nĩ kenda mamanye priority ila tũseũvĩtye. Tũiseũvya priority isu, tũisyĩkĩa mbesa na mamanya mbesa ila syĩ katika kĩnandũ kĩla tũkwata kuma national government. Tũyĩsa thi kwosa mawoni ma ene nthĩ, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwĩsĩ i priority nĩ syĩva. Twenda kũinform ene nthĩ kana twĩ na mĩtalatala ya syĩndũ ila tũkwona syaĩlĩte kwĩkwa na itanya ũmatetheesya. Nakyo kĩtumi twenda tũmanenge o vision ĩsu, maiseũvya mĩvango yoo, tũyũka ũseũvya budget, wĩthĩe namo nĩmesĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.